Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, ia video nang·ni giminan ong·a. Jeko na·a uija aro ma·sija, nang·ni ma·sigijaniko ma·siatna ia video-ko ra·baaha. Uni gimin name nie knae ma·sie ra·bo aro dakna changskagipa ong·bo. Ia video permanent residence certificate-ko maikai tarigen, iani gimin an·ching nianggen. Da·ode permanent resident certificate-ko nanga, basakoba scholarship tarina, basakoba maiba job apply ka·na, government job-ko apply ka·na gita nanga. Aro dingtang dingtang na·simang ma·siaigen, maini gimin permanent resident certificate gamchata aro maini gimin nanga. Mo, uni gimin poraigipa sakantian iakode nanga, aro jenaba mo, uni gimin da·o an·ching maikai apply ka·gen, nang·ni mobile phone-chi, mo computer nangjawa, nang·ni phone-chin man·gen. Uni gimin ia link-ko anga description-o on·atenga, na·simang iako ja·rikna gita man·gen. Anga step to step-ko process-ko na·simangna mesokatgen. Iako anga na·simangna, iako click ka·bo, register ingipako, mo. Da·ode na·simangna indake login ka·na gita on·gen. Da·ode na·simang login ka·na gita nanggen. Na·simangna anga maidake iako register ka·na nanga, iakoba na·simangna skiat man·a, tariat man·aha, mo. Gimikko na·simangna talat man·jok. Uni gimin link-o description-o ia video-ko on·atenga, na·simang nina gita man·gen. Da·o anga login ka·gen. Da·ode username aro password aro captcha gimik gapat man·jok, da·ode login-ko click ka·enok mo. Namen net slow ong·e de. Da·ode na·simangna indake open ong·e on·gen. Da·ode na·simang ia kanio na·simang nikenga. Kaniko line dingtangko iako click ka·bo aro apply for services-ko click ka·bo. Ino, mo. Iako maikai register ka·na nanga, maikai man·gen, iako na·simangna link-o description-o iani video-ko on·atenga. Iano na·simang sandibo badia mo. Ino number 2 ong·ode number 2 click ka·bo. Iano dongja mo, number 3-o. Inoba dong, iara mo. Na·simang nikenga. Ia. Mo. Ia. Na·simang nikenga mo. Iko click ka·bo. Da·ode na·simangna form gapatna gita on·gen. Iano na·simang first-gipao na·simang iande select ka·bo. Mo, iako select ka·bo, badiako na·simang ka·gen. DC office-ona ka·gen. Iano na·simang district select ka·na gita nanggen, district select ka·bo. Anga de South West Garo Hills-ko on·atgen. Ino title na·simang on·bo. Sri on·gen. Ino na·simang biming, na·simangni bimingko, full bimingko gapatbo. Da·ode na·simang ino gender select ka·bo mo. Aro ian biming donga. Iade na·simang iakode na·simang namnikaosa, ne. Na·simang namnikaosa select ka·na gita man·aigen. Ino na·simang nationality select ka·bo. Ini ja·mande date of birth na·simang select ka·bo mo. Ini date of birth anga select ka·atgen. Na·simang calendar mangmangkosan choose ka·na gita nangaigen. Ini ja·mande religion na·simang select ka·na gita nanggen. Iano. Ne, na·simang select ka·na gita religion-ko select ka·bo. Ini ja·mande place of birth-ko na·simang gapatna gita nanggen. Email na·simang namnikasa, odaba soi mo. Ini ja·mande phone number. Na·simang phone number gapatna gita nanggen. Ino place of birth, na·simangni atchiani biapko, aro ino email, aro ino phone number, ne. Aro na·simangni ino qualification, ne, gapatbo. Ino da·ode anga gapatgen atchiani biapko. Ino email, phone number on·atgen. Da·ode na·simang ino resident mo, state-ko na·simang ino na·simang photo upload ka·na gita nanggen. Na·simang ino na·simangni nokko, na·simang bano dongenga, iako na·simang gapatna gita nanggen. Injamon occupation gapatna gita nanggen iano. Ne, occupation-ko gapatbo. An·tangko gapatgen iano, email anga gapatgalna mo. Email on·a ong·ode nambata. Da·ode na·simang iano gapatna gita nanggen, na·simang mo, iano na·simang place of birth gapat man·jok anga gimikkon, ne. Ia na·simang iande na·simangni qualification-ko aro school, institution name-ko aro ino bhasako na·simang songdoenga aro iano photo, ne, photo gapatna, upload ka·na gita nanggen. Inde no on·aibo mo, ino present occupation-ko na·simang namnika mo, ino ST, inde na·simang government service tangpa ka·enga ong·ode, ka·bo on·atbo, ino ST, aro name of community-de Garo, ino state Meghalaya, in district-ko select ka·taibo, South West Garo Hills, ne, village, iko on·atgen, village-ko gapatbo, aro inde locality, sub locality on·atbo, inoba post office ne, post office gapatbo, ino police station gapatna gita nanggen, na·simang badia police station area gapatgen, Mahendraganj. Injamande na·simang number C-ode permanent address. Na·simang permanent address gipin ong·a ong·ode, na·simang gapatna gita nanggen. Apsan address na·simangni present address aro permanent address apsan ong·ode, iako yes dakataibo. Apsan ong·aigen, ne. Na·simang ino ma·sigenok, ne. Anga ta·rake dakatenga, na·simangna mesokatna, namen video ro·gen. Nio na·simang iako ma·sigen, mo, district, village, sub locality, locality aro nearest landmark aro post office, police station gapatna gita nanggen. Na·simang mo, in jamande iko scroll down ka·aibo, in title, na·simangni parents detail-ko on·atna gita nanggen. Na·simang, na·simangni pagipani bimingko gapatna gita nanggen. Ino occupation gapatna gita nanggen. Kamko ka·enga iako nationality Indian. Inde how did your father acquire citizenship ne. Na·simang iande na·simang iko on·a gapatna gita nanggen. Ino option donga, birth, naturalization, registration mo. Nangpara citizenship-o donge mai dakgipa changa sapaniko man·a. Iako on·na gita nanggen. In jamade na·simang nangpani atchini full address-ko gapatna gita nanggen. Ne, iko gapatna gita nanggen. Anga birth-ko on·atgen. Ino full address-ko on·na gita nanggen. Ne, anga gapatgalna. Anga da·ode gapat man·jok iakoba. Ne, iako gapat man·jok. Da·ode ino nang·mani address gimikko gapatna gita nanggen. Ne, iako gapatna gita nanggen. In jaman na·simang nang·mani address gimikko, bimingko gapatna gita nanggen. Occupation aro nationality aro inoba apsan dake nang·ba mai changa sapaniko man·a. Mega state-o mo. Ino jamande nang·mani full address-ko on·na gita nanggen iano. Aro ino title na·simangni local guardian-ko on·e. In jamande full biming gapatna gita nanggen. Iano, ne, na·a jekoba on·na sika nang·ni awang dakgiparangko ino parents EPIC number-ko gapatna gita nanggen. Ne, iano. Da·ode na·a iano location, landed nang·ni ha·ako mo, nang·a badia district-o, Meghalaya-ni badia state-o mo, iko gapatbo mo. In jamande number unit bana gita nanggen. Da·ode ino na·a nang·ni poraienggipa, da·o poraienggipa college pass, school-ko gapatna gita nanggen. Ino class ne, badia class-o na·aba apsan dake iano Indian, na·a Indian citizenship-o mai dakgipa changa sapanirangko donga mo. Ka·a, iako gapatna gita nanggen, ne. Ino da·ode na·a name of institution-ko gapatna gita nanggen, date of entry-ko gapatna gita nanggen, ne. Iako date of leaving, Ne, iako gapatna gita nanggen, iako. Da·o gapatgagalna. Da·ode iano nang·ni poraigipa, da·o poraienggipa college-ko on·na gita nanggen, school-ko, ino nang·ni class-ko, ino na·a apsan dake nang·pagipani itcha on·ako apsan dake on·na gita nanggen. Da·ode iano nang·ni last year poraia class 12 mo. BA-ko on·a ong·ode na·simang class 12-ko on·na gita nanggen, 9 ong·ode 8-niko on·na gita nanggen, ino school, college-ko on·na gita nanggen, aro entry-ko, ne, entry pass-ko na·a ka·a, iako, ino nang·ni leaving-ko mo, date of leaving, na·a basakoa matchota, iako. Injamode iko scroll down ka·bo, injamode iako na·a tick ka·bo, tick mark ka·bo, I agree-ko, iko tick ka·bo. Injamande ia gimikkon na·a scroll down ka·ebojok mo. Iko gapate na·a jamande ino captcha-ko gapatbo. Even iko gapata jamande na·a iano iko scroll down ka·bo. Injamande iano submit dakaibojok mo, iako. Submit dakbo. Da·ode ia processing ong·enga. Video-de on·tisa ru·angkalgen de. Chakchike niaibo. Maina na·simangna gimikko detail-ko on·atenga. Da·ode ian na·simang iako nitaibo name dake, banoba mistake dongama dongja iako name dake nitaibo, ne. Name dake nitaibo. Ia gimikko nitaibo, ne. Bano mistake donga ong·ode na·simang ka·piltaina gita man·gen. Ia gimikko nitaibo. Da·ode ia gimikko na·simang check ka·a, namja ong·ode, banoba mistake donga ong·ode, na·simang iano edit-ko click ka·emna na·simang taridapna gita man·gen, ne. Ia gimik namamang ong·ja ong·ode, na·simang attach annexure-ko click ka·bo. Da·ode na·simang ino document upload ka·na gita nanggen, ne. Ino da·ode na·simang select ka·bo, mai document-ko on·gen. Na·simang ia Aadhaar, Aadhaar na·simang jekoba on·na gita man·gen, driving license, Aadhaar card, jekoba on·na gita man·gen, ne. Supporting document, ian na·simang document, dike certificate require mo, iako on·na gita nanggen. Ini ja·man na·simang birth proof-ko on·bo, maiko on·gen, birth certificate-ko on·gen, jekoba birth certificate-ko on·atgen anga. Ini ja·mande resident proof, na·simang jekoba mo, ration card, driving license, telephone bill, aro parents EPIC mo, iako on·bo, mo, jekoba, na·simang caste proof, ne, schedule tribe-ko on·na gita nanggen, iako. Ini ja·mande identity proof, na·simangni parent ba an·tangni mo, ID card-ko. Ini ja·mande education proof, ne. Education proof, nursery-oni class 10-ona class 12-ona mo, jekoba. Iako on·na gita nanggen. Da·ode iako na·simang upload ka·na gita nanggen, ne. Da·ode iano na·simang click ka·bo, ia choose file ingipako click ka·bo. Da·ode ino na·simang ra·angbo, badio na·simang document donenga, iano ra·angbo. Anga iko click ka·gen, Aadhaar card-ko on·atna am·enga. On·atgen. Aadhaar card-ko. Da·ode gnigipao na·simang supporting document, iako na·simang nokma document-ko on·na gita nanggen. Da·ode anga gallery-o document donenga. Mitamkode, iako na·simang click ka·na gita nanggen, ne. Bano dona na·simang iako nibo. Da·ode ong·aha. Da·ode ino birth proof, ne, anga birth certificate-ko on·atgen inde. Iko click ka·bo, da·oba na·simang iano donaibo. Anga iko gallery-o donate, dona. Na·simang skangan document tarie donchengbo ne. Document mai mai document-ko nanga. Iako na·simangna on·atenga, screen-o na·simang iako tarie donna gita man·gen. Iko gallery-o. Da·ode na·simang iako choose ka·na gita nanggen. Da·ode ia caste certificate na·simang iako ne. Gallery-o. Da·ode ong·manjok. Da·ode na·simang, iande, ia first-gipade Aadhaar ingipako on·a na·simang. Iande na·simang document bimingko sena gita nanggen ne. Na·simang driver license on·a ong·ode, iko sena gita nanggen ne. Bimingko anga Aadhaar card-ko on·a, Aadhaar card-ko seatenga ne. Uni ja·mande na·simang iko scroll down ka·bo, ia save and install-ko de click ka·taibojok mo. Iako. Uni document upload ong·aigen. Document upload ka·miting somoio mamung back ka·nabe ne, back ka·nabe, ja·mande fail ong·aigen ne. Na·simang back ka·nabe, upload ka·mitingo net damja ong·oba na·simang daken donaibo, ka·sinsin re·angaigen ne. Net man·simo. Da·ode na·simangna final page indake open ong·e on·gen. Da·ode na·simang iako scroll down ka·aibojok ne. Scroll down ka·aibo iako. Uni ja·mande ia submit dakataibojok mo. Submit-ko click ka·taibojok. Da·ode na·simangna acknowledgement slip sokbagen. Da·ode iako na·simang direct print ka·na sika ong·ode print ka·na gita man·gen. Ino export PDF dakna gita man·gen. Ne, PDF-o download ka·rikna gita man·gen. PDF-o download ka·rikaha. Da·ode ia sokbajok ne. Da·ode na·simang iako, ia reference number-ko nikenga na·simang. Iako na·simang apana mikkangchi kam nanggen ne. Iako na·simang nienba, na·simang ichi status-o nina gita man·gen. Apply ong·a mongkujenga. Deliver ong·a mongkuja, iako na·simang nina gita man·gen ne. Na·simang da·ode ma·sigenok, permanent resident certificate-ko maikai apply ka·na gita nanga ne. Sakanti ma·sigen ine ma·sianga. Are you aiming to crack competitive Video-de namen bakroangjok, mitelbea, na·simangni video-ko nienga, na·simang maiko ma·sija ong·ode, na·simangna comment box-o free donenga, na·simang sing·atna gita man·gen. Sakantikon mitela.